Me lo diceva sempe pàtemo. Quanno ancora parlava e raggiunava. Questa guerra l'hanno mangiata gli mariuoli più zozzi e vigliacchi. Da prima hanno portato la miseria e mo campano fregando gli pazienti. Vanno da... Era più guagliuncella, sta ricca, intanto l'era capito. Ma mo che subito persone e saccio quanto è tosta a campare. Ho già capito buono che che voleva dire. Io mi chiamo Nannella. Nannella Regno Campo, mi dicono. Perché quando sono nata, padre mi stava per suoccio a un posto che chiamano Recampo. Agli campi non si campa. È una vita che, che va girando ancora. Perché non è mai stata una buona faticatura, ma solo una sterpaglia pelata. Ha dovuto tenere vaccine di fatica che ci pesci poco e niente. E che l'uomo si pigliava tutto quanto gli padroni. Padre mi diceva che, che, che gli campo non era mai stata terra faticatura, ma una selva a domani, diceva questo, non faccio che significa. E poi la transerra, la terra di domani era diventata padrone. Qua c'è tutto un padrone su. Io padrone prima era tagliata la selva a raso per ci faceva legna. Poi c'era messa a fascia la grava, che era pelata tutto. E quando non c'era più niente, manco quella grava, l'era data a suoccia. E a padre mi era toccata sta, sta fregatura. Proprio da essa che non l'era mai faticata la terra. Perché prima faceva gli scantarana, renda una fabbrica rossa, però era chiusa. Tutte le fabbriche stavano chiuse. E gli giovani si ne ievano, e gli vecchi si morivano la fame in mezzo alla vita. E qualcuno, come a padre, si passava contadino. Insomma, siete capito che sono nata a mezzo alla miseria e là che ci sono rimasta. Non mi voglio lagnare, no, non mi voglio lagnare, perché se lagna solo che può fregare. E io non mi voglio fregare, io non voglio fregare nessuno. Io voglio solo raccontare quello che mi è successo, così ho imparato. Ho imparato a riconoscere l'urana buona, ragli luoghi, che parlano, ma se è troppo t'avveleno. Faccio già ricco che sono vedova. E sono vedova perché marito ci ha rimesso la pelle per guadagnare la giornata. E io non ho mai visto un centesimo. Se sono sparagnate pure le giornate che ancora gli tenevano rame, marito. E che qua compagna la trosca. I mariuoli, zuzzi e vigliacchi che riceveva padre. Una povera pezzente come a me, vedova, con due figli da campare, non maci più grossa, una femmina piccerella, con un padre vecchio e ciungo, coppa una seggia, che non parla e non ragiona più, ci hanno pensato solo per la frega peggio. Sanno che non è andato più nessuno. I vecchi miei sono morti tutti, i due fratelli che teneva se ne sono aiutati per gli umani, non faccio manco lo stano. E la trosca questa la trovai. La trovai che non si può risolvere più. Presentata New York alla casa, il segretario comunale, non so manco come si chiama, è nato che chiamano Gnorcino, che vive in Francia, ma era spissa in paese. La certa verità, che portavano qualcosa da mangiare, quando le mosne. E cominciato tutto un ragionamento strano, un coppa a figlia mamma Francesca, che andava teneva 8 anni. 8 anni. Parietta era una fabbrica di vetro rossa che stava in Francia, dove la giornata era buona, la tua figlia Francesca si poteva imparare un mestiere buono e che mi poteva pure mandare qualche cosa risolvere. Ma stava una cosa. E non ci visto manco i soldi che mi tenevano arrivare. Mo sono passati 10 anni. E non so manco figlio Francesco dove sta. Il segretario comunale che ci stava prima, ma non ci sta più. Perché si è accattato un fondo rosso, è andato paese, come si fa chiamare signore? Dice che ci sta mo, dice che non sa niente. Qualcuno che era partito pure con la fabbrica francese è tornata Isaka, non si fida manco di parlare. E nessuno, nessuno, nessuno si ricorda mio figlio Francesco. Signor Ciro era tutti gli anni quella festa. Il figlio Lord se ne va agli bar degli signori, va a tutto quanto. A me allora ci rendono, non ci fanno manco entrare. E se mi vede per la via, fa finta che non mi conosce. Faccio che metto pure un sacco di soldi per la festa. Perché si crede che sta accattando il padre eterno. E porta pure la statua alla processione. Mi sa la piazza, per 100 metri, allora gli vedono tutti. Perché la trosca sta fatta così. Fatica per gli diavoli. Ma vuoi fa credere che prega i santi. Francesco!